بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва аявлу къызардашларым. Аллагь къабул этген мажлислерден болсун шу мажлисибиз, я Аллагь. Нечесе минглер булангъы, минглер булангъы башгъа гюнагьлы мажлислерибизни чаягъан кепдеги мажлис этсин, я Аллагь, шу мажлисибизни. Шулай мажлислеге къайда болса да ортакъчылыкъ этегенлерден этсин, я Аллагь. Булар чархыбыз булан етишип болмасакъ, юрегибиз булан сама шолай ерлерде болагъан кепде ортакъчылыкъ этеген кепде этсин, я Аллагь. Шунда жыйгъанда йимик, къардашларым, бизин бийибиз Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булан Фирдавс женнетлерде жыйсын, я Аллагь. Барыбызны да, бизин де, аявлуларыбызны да, досларыбызны да ва бары да бусурманланы да, я Аллагь. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым. Алдагъылар айтып гетген буса да ярай. Есибиз Аллагьу Тааланы бизин кёп сюеген, бизге рагьму этмеге сюеген, бизин женнетлерде ниъматламагъа сюеген Аллагьу Тааланы бизге чакъырагъан чакъырывун. Есибиз Аллагь айта бизге, гьар бирибизге айта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Гьей муъминлер, деп айта, иман салгъан. Барыбыз да, алгьамдулиллагь, иман салып, Аллагьу Таалагъа да инанып гёрмесек де, Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васалламны да герти этип гёрмесек де, шогъар гьашыкъ да болуп, шону сюйме де сююп, шону динин, шону калималарын эшитейик деп жыйылгъанбыз шунда. Шу бизге Аллагьу Таала айта: сиз сакълагъыз, деп айта. Оьз напсыгъызны сакълагъыз, къаркъарагъызны да, юрегигизни де, жаныгъызны да сакълагъыз, ругьугъузну да. Ва аявлу болгъан агьлуларыгъызны, къатынларыгъыз бармы, эрлеригиз бармы, яшларыгъыз бармы, аявлуларыгъызны сакълагъыз жагьаннамны отундан, деп айта. Аллагь рагьмат этме сююп айта бизге. Жагьаннамны оту алай отдур, деп айта. Оьзюню ягъарлыгъы болгъан инсанлар да, ташлар да, деп айта. Шо ханчлар, адамлар къуллукъ этеген ташлар да яллатажакъ. Инсанланы къаркъаралары да яллатажакъ жагьаннамны сёнме къоймай. Шонда сиз ягъарлыкъ болмагъыз, деп айтып, Аллагьу Таала бизге эс тапдыра. Къардашларым, жансыз жамадат деп санайбыз ташланы. Олагъа Аллагьу Таала бизинки йимик гьакъыл да бермеген. Шондан бизге мисал бардыр уьлгю алмагъа. Бир хабарны айтайым, Иса пайхаммар алайгьиссаламны заманында болгъан. Иса пайхаммар алайгьиссалам бир юртну ягъындан оьтюп барагъан заманда, шо юрт бир тавну тюбюнде ерлешген болгъан. О тавдан бек адам йимик бир къыйналып чыгъагъан бир тавуш чыгъа болгъан. Бу Иса пайхаммар алайгьиссалам сорагъан юртну агьлуларына: «Бу не тавушдур?» — деп айтып. Олар айтгъан: «Валлагь, биз тувгъунчадан берли, ата-бабаларыбыздан берли шо тавушну эшитебиз, биз билмейбиз не тавуш экенин», — деп айта. Шо гелип тура шо тавуш шо тавдан, дей. Иса пайхаммар алайгьиссалам Аллагьгъа ялбарып сорай, тилей: «Аллагьым, не сыррусу бар бу тавну бу тавуш чыгъарагъанлыгъына, пашман тавушну?» — деп айта. Аллагьу Таала айта: «Сен сора шо тавгъа», — деп айта. О тавгъа да буюра: «Жавап бер Иса пайхаммаргъа», — деп айтып, элчисине алайгьиссаламгъа. Иса пайхаммар сорагъан заманда огъар шо тав жавап берген: «Шу юртну алдынгъы ата-бабалары биринчи шунда ерлешген. Шу менден алып, тавдан, ярлардан шо оьзюндеги алып, ханчлар этип, шолагъа къуллукъ эте эди шо юртну агьлулары», — деп айта. «Мен эшитген эдим, — деп айта, — мен эшитгенмен, билемен Аллагьу Тааланы аяты бар экенин, Аллагьу Тааланы сёзю бар экенин айтагъан, жагьаннамны оту ягъарлыгъы болажакъ, жагьаннамны отуну ягъарлыгъы болажакъ инсанлар да, ташлар да», — деп айтгъан, дей. «Мен шо къоркъаман, гьали шо адамлар магъа къуллукъ этген саялы менден ихтиярсыз, менден бир таш гесекни алып, жагьаннамда ялларман деп айтып, шо къоркъувда, шондан къоркъуп йылайман», — деп айта шо тав. Тав, юреги ёкъ бизин йимик. Бизинки йимик гьакъылы ёкъ буса да, амма оларда оьзлени айрыча яшаву бар, тавланы да, жансыз жамадатланы да. Шолар да къоркъуп йылагъан, къардашларым. Аллагьу Таала Иса пайхаммаргъа айтгъан, дей, алайгьиссаламгъа: «Сен шону парахат эт, шо оьзю къоркъагъан отдан мен шону сакъларман», — деп айтгъан Аллагьу Таала. Къардашларым, биз де инанабыз, Аллагьны да герти этебиз барыбыз да. шеклик де ёкъдур. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны герти этебиз. Ислам динни гьакълыгъын да билебиз. Ахыратны герти экенин де билебиз. Адам оьлгенден сонг битип къалмайгъанын да билебиз. Женнет, жагьаннам, къайсы буса да бири болагъанын да билебиз. Шогъар неге гьаракат этмейбиз, шончакъы сыйлы болгъан, Аллагь рагьму этип бизин гийирме сюеген женнетлеге гирмеге? Неге жагьаннамдан сакъланма къарамайбыз, къардашларым? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Ибну Аббас радияллагьу ангьума шу аятны маънасын айтагъанда, чечегенде айтгъандыр. Нечик сакълама тарыкъ адам оьзюню де, оьзюню аявлу агьлюлерин де жагьаннамны отундан деп. Ибну Аббас радияллагьу ангьума асгьаба айта: сиз де уьйренигиз. Сиз де билигиз Аллагьу Тааланы сизге рагьму этип йиберген динин, сиз шону уьйретме де уьйретигиз агьлюлеригизге де деп айта. Сиз сюегенлеге де. Шону булан сиз сакъларсыз оьзюгюзню де, яшларыгъызны да, агьлюлеригизни де жагьаннамны отундан деп айта. Аллагь рази болсун бу Абдуллагь гьажиге де, мундан алдын айтып битип гетген насигьатлагъа да. Бек арив асарлы сёзлени айтды, бек арив асарлы насигьатланы этди. Гьатта, валлагьи, биз билемисек де, валлагь, магъа да асарлы болагъан кюйде. Аллагьу Таала бизин эшите сангыравлардан этмесин, я Аллагь. Гёре сокъурлардан этмесин, я Аллагь. Сав буса да оьлгенлерден де этмесин, я Аллагь. Сав тура туруп оьлгенлер бар. Неге тюгюл, оьлюп къалгъанда къолай герти кепде шолай сав болуп оьлгенлерден эсе, сав кюйде туруп оьлгенлерден эсе. Къардашларым, Есибиз Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта жагьаннам агьлуланы гьакъындан. Жагьаннамгъа гирегенде шолар йылайгъан йылавну, шоланы этеген арзасын, шоланы къыйналагъан къыйынын бизге Аллагьу Таала етишдире Къуранда. Не деп айта? Шоланы айтагъан сёзлерин де етишдире. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. صدق الله العظيم. Жагьаннам агьлулар жагьаннамны ичинде акъыра деп айта, къычыра, тилей, йылай деп айта. Есибиз Аллагь, чыгъар гьари бизин шу жагьаннамны отундан деп айта. Яхшы амаллар этейик деп айта. Алда этген гюнагь ишлени, шо алда гьали алимлер айтып гетген эрши ишлени этмейик. Не зат гирген бусакъ шу жагьаннамгъа, Аллагьым, яхшы ишлер этейик, къайтар дагъы дюньягъа деп айтып тилейди. Бирдагъы аятында Аллагьу Таала шо жагьаннам агьлуланы кантин етишдире. Жагьаннам агьлулар жагьаннамгъа ташлана турагъан заманда этеген, къычырагъан тавушун етишдире. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين деп. صدق الله العظيم. Сиз гёре эди бусагъыз деп айта. Сиз гёре буса эдигиз шо жагьаннамгъа гиреген халкъны деп айта. Оланы айтагъан сёзлерин. Олар жагьаннамны ягъасында токътагъанда ташланмагъа деп айтып, олар айта: يا ليتنا نرد. Умут буса эди бизге къайтарып дюньягъа къайтмагъа деп айта. Аллагьу Тааланы аятларын ялгъан этмежек эдик деп айта. Ва яхшы амаллар этмек учун къайтма кюй буса эди, герти кепдеги, герти муъминлерден болмакъ учун деп айтып, шулай тилежек шо жагьаннам агьлулар, умут этежек дей. Къардашларым, сиз де билесиз, мен де билемен, бары да халкъ да биле. Бу бир якъгъа багъып бара, юрюй халкъ. Бир де къартдан жагьил болагъаны болмай, оьлгенлер тиргизилип гелегенлери болмай, тувгъанлар о якъгъа багъып гете бары да, къабургъа багъып бара. Къабурдан сонг я да женнетге, я да жагьаннамгъа багъып бара. Ондагъылар мунда къайтмайгъанын Аллагь да биле, биз де билебиз билдиргенге гёре, Аллагьу Таала да, Пайхаммар да алайгьиссалату вассалам да. Негер Аллагь эсгере оланы тилевюн де? Негер Аллагь эсгере оланы умутларын да? Не пайдасы бар бизге етишдирмекден шоланы? Шоланы, къардашларым, пайдасы, алимлер шу аятланы маъна берегенде, чечегенде айтагъан. Бизге, инсанлагъа, бизге, муъминлеге пайдасы бар. Сизге бар пайдасы, бизге, бары да муъминлеге бар пайдасы шону. Неге тюгюл, биз инанабыз Аллагьны калималарына. Биз герти этебиз женнетни де, жагьаннамны да. Шо Аллагьу Таала айтагъан затланы гьакъ экенлигине де инанабыз биз. Бизге Аллагь эс тапдырмакъ учун айта: «Гьей, геч болгъунчагъа, сиз де шонда баргъан заманда барыгъызны да умутугъуз болажакъ къайтып шу дюньягъа къайтмагъа. Амма къайтмагъа ёл болмажакъ», — деп айта. Шо гьали этип болагъан заманда шо яхшы амалланы этигиз деп айта, геч болгъунчагъа. Бирдагъы бир сапаргъа чыкъгъан бир гишини хабары эсгериле асарларда. Бир гиши болгъан ёлавчу. Ёлда къавшалып, Бир къабурну ягъында да токътап, ял алайым гьали деп айтып, таянып шу къабургъа да деп, бираз арекге де гетмей, эки ракаат намаз да къылып, сюннет намазлардан, барып къабургъа таянгъан деп айта. Къабургъа таянгъан заманда шо аралыкъда къалгъып, къабур агьлюню гёре, есесин къабурну. Къабурдагъы адам айта бугъар: «يا هذا تنح عني». Гьей, тай алдымдан, уьстюмден деп айта бугъар. Тай уьстюмден деп айта. «فإنك قد آذيتني». Сен мени инжитесен уьстюме ятмакъ булан деп айта. Сонг айта бугъар: «Аллагь гьакъ учун, – деп айта, – шу гьали сен бираз алдын къылгъан эки ракаат намаз, – деп айта, – меники болгъан эди буса, магъа, – деп айта, – шо бек сююмлю болажакъ эди. Шо сизин дюньягъыздан да бары да, ва шонда толгъан мал-матагьдан да», – деп айта. Сонг айта: «Герти кюйде сиз барыгъыз да Аллагь гьакъ учун билесиз, боласыз гьар бир ишлени этип», – деп айта. Шу яхшы ишлер этип де боласыз. Шу алимлер айтагъан, Къуранда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислерде айтагъан, алимлер етишдиреген шу яхшы ишлени де этип боласыз. Яман ишлени де этип боласыз деп айта, гюнагь ишлени де. Амма биз бусакъ, оьлгенлер, къабурдагъылар, бар затны билебиз. Сиз амма этип болсагъыз да, гьар зат нечик болагъанын билмейсиз деп айта, герти кепде гёрмейсиз дей. Биз бусакъ барын да гёребиз. Яхшы иш этсек де нечик болагъанын, мискъал зарра чакъы увакъ буса да, яман иш этсе де шо мискъал зарра чакъы гиччи, шогъар да не болагъанын барын да гёребиз, билебиз. Амма не амал этейик? Бир иш де этип болмайбыз деп айта. Этгенибизге къарап, къаравуллап турсакъ тюгюл, не бола деп айтып. Аллагьны рагьмусун, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шафаатын, яхшыланы, алимлени, валилени, устазланы шафаатын къаравуллап турсакъ тюгюл деп айта. Къардашларым, женнетдегилер де шолай умут эте. Женнетдегилеге Аллагьу Таала бары да ниъматланы берген заманда, Аллагьу Таала айтар дей къулларына, женнетдеги: «Гьей мени къулларым, тилегиз, не сюесиз?» – деп айтар дей. Женнетдегилер айтар: «Аллагьым, сен бары да затны бергенсен, биз не тилейик?» – деп айтар дей. Аллагьу Таала айтар: «Дагъы да не сюер эдигиз?» – деп. Шолар шо вакътиде эсине гелип айта: «Аллагьым, бизин чархларыбызны рухларыбызгъа да салып, чархларыбызгъа дюньягъа къайтармакъны умут этебиз», – деп айта. Шу не ишлер булан, не яхшы ишлер булан къазангъан эдик шу женнетлени, шо ишлени дагъы да кёп этип, дагъы да сени бек разилигинг алып, дагъы да бек уллу сыйлыкъланы алмакъ учун деп айта. Аллагьу Таала дей, шоланы дагъы умуту ёкъ экенни гёрген заманда, шондан къайры къайтарып да дюньягъа гелмеге, къайтмагъа ёл да болмагъан сонг, Аллагьу Таала шоланы къояр деп айта. Бу гьадисни де токъташгъан гьадис, къардашларым. Муну да маънасы шу биз учун. Биз дюньядан гетгинчеге яхшы амалны да, яман амалны да этип болагъан заманда яманларындан къоюп, яхшыларын этип къазансын деп айтып, шу саялгъа билдирмек учун да, къардашларым. Аллагь бизин гьакъыллы адамлардан этсин, я Аллагь. Къулакъ асагъан алимлер, адамлар, алимлерден де этсин бизин де, къулакъ асып тынглайгъан алимлер насигьатларын этсин, я Аллагь, сизин де. Аллагьу Тааланы оьзюню де разилигин алып, Аллагьу Таала бизден де рази болуп, биз де Аллагьдан рази болагъан къуллардан этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин де сююп, биз де Аллагьны сюеген къуллардан болмагъа барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь.